Selamat pagi anak-anak, shalom semuanya. Apa kabar? Semoga kabar anak-anak dalam keadaan yang selalu sehat, semangat, dan sukacita. Hari ini Miss Magda sungguh bersyukur melihat anak-anak selalu diberkati Tuhan, diberikan kesehatan, diberikan semangat, dan juga kecerdasan. Nah, di hari Selasa ini Miss Magda mau ajak anak-anak untuk mendengarkan sebuah kisah yang ada di dalam kitab Matius 8. Nah, sebenarnya ada di halaman 21 gambar atau aktivitasnya ya, tentang angin ribut yang diredakan. Anak-anak bisa menghias, mewarnai ya, seperti yang Miss Magda lakukan, kemudian digunting bagian atas ya, separuh saja, lalu dilipat di bagian garis yang ada di atas, dilipat begini. Nah, wah, stakiosnya kelihatan ya. Oke, anak-anak bisa mulai mengerjakan. Dan sebelum Miss Magda akan membacakan ceritanya dalam Alkitab, kita mau berdoa dulu ya. Yuk kita berdoa. Tuhan Yesus, selamat pagi. Terima kasih Tuhan untuk berkat yang Tuhan sudah berikan kepada kami. Kami akan mendengarkan kisah tentang mujizat Tuhan Yesus. Haleluya. Amin. Oke, anak-anak, hari ini Miss Magda akan membacakan sebuah cerita yang ada dalam kitab Matius ya. Kitab Matius 8 ayat 23 sampai ayat 27. Sekali lagi Matius 8 ayat 23 sampai 27. Demikianlah sabda Tuhan. Angin ribut diredakan. Lalu Yesus naik ke dalam perahu dan murid-muridnya pun mengikutinya. Sekonyong-konyong mengamuklah angin ribut di danau itu sehingga perahu itu ditimbus gelombang, tetapi Yesus tidur. Maka datanglah murid-muridnya membangunkan dia, katanya, "Tuhan, tolonglah, kita binasa." Ia berkata kepada mereka, "Mengapa kamu takut? Kamu yang kurang percaya?" Lalu bangunlah Yesus menghardik angin dan danau itu. Maka danau itu menjadi teduh sekali. Dan heranlah orang-orang itu, katanya, "Orang apakah dia ini? Sehingga angin dan danau pun taat kepadanya." Demikian anak-anak kisah dari Matius 8 ayat 23 sampai 27 tentang Yesus meredakan angin ribut. Dan Yesus emang luar biasa banget. Yesus hebat. Yesus bisa meredakan angin dan membuat para murid kembali tenang. Nah, itulah hebatnya Tuhan Yesus yang kita kenal dan Tuhan Yesus yang kita sayangi. Yesus bisa mengubah hal yang menakutkan dalam kehidupan anak-anak menjadi suasana ataupun hati yang tenang. Minta tolong kepada Tuhan Yesus. Minta Yesus menolongmu. Pasti Dia akan bertindak. Demikian anak-anak kegiatan agama Kristen kita hari ini, dan sebagai aktivitas anak-anak, Miss Magda kembali ingatkan, silakan buka halaman 21, lalu kerjakan ya, nikmati, kerjakan perlahan dengan semangat ya, lalu gunting, lipat seperti yang Miss Magda contohkan ini ya. Oke anak-anak, mudah sekali bukan? Sangat mudah. Demikianlah kegiatan agama Kristen hari ini. Sebelum kita berpisah, Miss Magda mau ajak anak-anak untuk berdoa terlebih dahulu ya. Yuk kita berdoa bersama-sama. Tuhan Yesus, terima kasih. Kami sudah selesai mengikuti kegiatan agama Kristen. Haleluya. Amin. Oke anak-anak, selamat berhari Selasa semuanya. Tuhan Yesus memberkati. Shalom.